Aprangsi karbilong ribeta kelang rapet aradon phansta me kardom pajiriglo kardom non beta than ponjia bang nili priyanka inglengpi non beta thepi pen langponik sinang karbiang long pherangki klembang phubang phiatuma phan majok racharia song lapen hamphang song atum kiputote de jia phan pdc ke atum pen sodak pen pachini pon ASDC atum amithang sa hemalong pherangkia mai kangni nimarlia tuma phan lang okso keron biatang ton pen lang ponik sinang karbiang long angkang kisung ke boy pen chenglok kapre abirta anta karbiang long pherangkia dumpen rad ahong jai long an wan pi bom laso jok rada tumta isi joy ke pen birta long pon bomlo bonda inun bahini rat chari atum pherangkia tuma phan ki putot alam klang bomlo lason si kedam tang pai pai ni phai inquiry APHLC atum birla pen armu cheng pangcheng ponsi karbiang long disia sai hem an pale dampen pinpura lok pajir damlo lapusona porahut inut pherangke abang APHLC maipu retire ISGI katharapan asan lamthe arjudunlo lapusona porahut APHLC maipu retire ISGI kathar lamkang tang pen lamboi ki pidun rong jok social media long hurjodu adema amending thanji pulote a law long tok te pin lu sigai tang than ko toleram hanar je talang ko bu sigang than non ko yuliram rong hang than non te a law le ke bang than the a law ta selam le te a issue lo la hello tu paragraph 2 sub paragraph 7 hello a issue lo la kai ta ni tu du ven lo age sir non phau nai pini ta ning je sob lo non memorandum long ka tu memorandum long pek lang nang administration ke hindi law ka si claim toleram se administration ke disa administration man lo claim po tulak election ke haya tu toleram hanar je law paper na nang liga bongo sena down with bongo sena yes laso lama puthak pen DPC ke tumpen nangchingwai pithapusi pherangke pen pachini pon laso kachuni ripona tengsi pai pai ni phai inkoi rai siani DPC ke tumpen mithang sai hemalong mai ingni ponsi lamthi che parai ponlu non ke bang jiar ni pen majok racharia song mate hamphanga song atum pherangke atuma phan ki putot te de jia phan DPC ke mai phu dikanta teron pen sodak pen pachini pon Debojiti bora nang than elo si nili padingu elo nilihin pen nalitum hoi pen pachini yang tung baga chuni yang tung lalo patumi ghotona long APHLC mai phu akha jai kathar la pen ilitum long claim rapet pherangke sarim tiso obang laso puthak nangchingwai pipon tha district press club aphan alunang policy retain alunang policy nangchingwai pipon tha pu alang nang chuning ria tengsi nilitum tong sekot mai phalo la pen labang so mai along kachingwai chingsai ateng pen kadowe chekroi sar ben sinilitum je monon phi kewang jilangar ni ke sarim tiso phan son thak bang kapre ka phan anut kapre ka pherang ke phan ke lapuson political racharia songja potum kiputot kipusit kapavediati phansi nilitum hin pen pachini ponlo lapen sarim tiso phan lapuson kipuke nilitum district press club hoi pen ningduk chepaklang ponlo atheke nilitum district press club hoi karja bamhang pathe ke ladak karbiang long ke doan pherang ke tumhan pine bang ka chenek ka holo kisung boy pen chenglok karjab dunji phansi nilitum district press club hoi ke amhang pa theklo lapen laso teng si nilitum non ajir polo nilitum claim ra perlo sarim jiso phanta bang kupine kiputot kipusit dokok bojoine si nilitum lamthe je baklang nang koklo lapen nilitum lamthe ke la hello je akehai APHLC mai phu akehai jai kathar dera madu racharia song tum sitame kewang jilang ani ben ke pherangke klembang tumhan lapuson kiputot kipusit avediat nangji pusi nilitum sodak pen pachini ponlo ba chuningri ponlo kadong pai pai ni phai inkoi rai siani ASDC atum mithang sa hemalong pherangkia mai kangni laso pherangkia mai kangni along ASDC mai phu chandrakanta terang pen kaning je pon ke karbiang long along ke do exam racharia tum anta hemprek si ke hang sai de lo laso hemprek ke hang along chelang rapet si hemprek da hang rapet nang pu si ning je pon
Yun jadi dia fancy menang po lapen. Jadi meta bangke non menang atau makku putai. Lalu tumhan hangwang, lalu tumhan la puson wang pulip aku tu hela. Ala bijar tu mata tumhan hangwang putu ulang. Lalu non itu mela sontuji. Nili tum kemat ha bangke. Jadi met nili tum kemat ha bangke. Autonomous state bangke non. Jadi met pini hitame chairman kahai nili tumhan hang lo. Labang ke MOU MOS implementation la putak masih nil punta cetong lo ajat lo akan 2 baji ke apor masih nil bang masih on the isi proses dam bom lo lasi il tuma bang ke pulo je 6 itu bang ke not workable kali lo lasi autonomous state bang lasi non an MOU MOS 1 2 do et lo kona mechanism lo lasa mechanism clear segini labang ke autonomous state takali 6 itu takali la soda ka mechanism asi 6 itu laphan langsung saja kong apa thei bangke MOU MOS lo dakan shrap nang humati upgradation of 6 itu pura lahai lo laso real sense bang se mulu tum chini nangi lasi itu welcome lo MOU ta MOS 1 2 itu lagi welcome lo asi nili tum ki pua bangke 244 A sedame chief minister banta ke hai Dr. Turan hotan itu tuning rilo 244 A bangke paveda no pachusirang oi athila ke council level ta chunche no mutila ke lakke dispura level ta chunche na logo chunpo lapangke oh dak delhi long lo Athela bangke 1969 22nd Amendment of the Indian Constitution had a commitment of both the Parliament, Lok Sabha and Rajya Sabha commitment pina. Lasi la bangke da nilit tumehin pen tuning ria bangke hemprek bangke all stakeholders laso tum panita me tum chilang pen kosonsi nang cerap bangke tu tum thegi mala so process bang nilit tumat apon momlo lasi laso bangke ke cerap ke tuji apan la bangke Kadu e pani tame madu ka political party socio cultural organization to ani tame nil tum initiative en lo aso initiative en pensi kadu itama gitu nang kirap dunang po lapen hadda ka bangke government pen final ki cingki bangke nil tum det cingki ke la bangke hadda ka bangke final bangke consensus il tum semar nang podak il tum betang adi ti bang lasa proses ke ehem lasa proses bangsi mofi tame non hempre ka putak kadu go bi kosonsi mat autonomous state pulote lahen lojo tu banggai litum ha central government la bangai consensus ilitum pachiniam thek nangi lalamate te MOU agreement la autonomous state kali non MOS 1 lata kali MOS 2 ta kali late autonomous state pulotang te la bangai semet bangai Indian constitution bangai constitution within the constitution of Assam alosi isia 6 schedule mo pita enke MOU 1 lo nalo amendment 6 itu MOS 1 2 tan kalau constitution lo Indian constitution article 1 2 3 4 के amendment में थी लगे part 10 of the Indian constitution ला बंगे 244 है हटा लो लेपेनोन MOS ada 6 itu lo amendment po lasi la bangke जैसे मेरे बंगे 6 itu pen autonomous state a relation bangke lah Ate autonomous state is the highest autonomy lo in Assam for Karbi Anglong and Dima Hasao bangke highest autonomy pelotong tela bangke constitution langdan lo pelotong tela autonomous state lo 244 lo lasi semer bangke ilitum kadu weta nang kacetu nang cara hitame all political party ate consensus kadu weta Congress ta kroi BJP ta kroi APS ta kroi Kascom ta kroi asi kadu ko weta yo se autonomous state kroi pelotong te ilitum unitedly pilo ilitum consensus pan ilitum government pan ilitum tok dam tite daji la so process pan si ilitum bom labang kini ilitum bangke afisi than bo pulo non bang lahai te thang tap te thang pu lahai dolo la se confuse nang ne sincerely se claim po la bangke as case kense tum che pathek deji polam kali labang isia process na ilitum cheng non ilitum la PGR visitan tum process cheng lo Ceng nasi menang ana level tung wan lo. Lalu mati semer bangke, lasi autonomous state pun kita mela bangke common issue lo, lasi common issue lo bangke, dak ya sisi kese kense ke dulu, and others
stakeholders ke kroy to autonomous pro autonomous state ke kroy asom a party to ani tamno bangke isiwe dopensi central government aphan aklaisi inthenisi ise theisi kar isi bangke ilitum pachini pono so process man senil tunnom dembo la Lakhain ko rahini Sarupathar MEC constituency ka parlo hanjang langso MEC sangpi kadom terangpi amithang sa hemalong Karbi Anglong Autonomous Council KAC Fishery Department pen Sarupathar Mohila Morcha ni Marlia Tumaphan lang okaso keron pon Lang okaso keron pon amai long Aluhiaman pen KAC board chairman Silarson Rongpi BJP Sarupathar Mondol Committee Maipu Lokhiram Rongpi Fishery Department pen Longkiram Pro Sensoram Keron Kaput Kathar Piatum Pencheng Lok for example polling station ni Marlia Tum Chitongden Sonsi Karbi Anglong Autonomous Council KAC Tumarong Along Pido ni Marlia Tumaphan Panong Ponsi Tereng Jiawar Saipitu Jiaphan Matha Ponsi KAC Fishery Department pen Zilang Okasoron Pondo Bokazan pen Ravisan Rongki Karbi Longdi Beta Pinia Birta Kela Pansikang Tonila Dome Thakme Kurwang Thu